अहानबदा मरोइबा पाउ मणिपुर संगाई फेस्टिवल की लोइसिनबगी थरमदा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना वर्चुअल ओइना वांगांगदौरी Krumjari THINGBAIJAM SANATOMBI MAMI TV News Update Lobisi Tha asigi kuntrada Kangjebungda pangthokadoriba Manipur Sangai Festival gi loisinbagi tharamda Prime Minister Narendra Modi na virtual oina wangangadori Manipur gi Chief Minister N Birena mahaki social media account ta phongdokhiba wafam amada haujik chathariba Manipur Sangai Festival asigi loisinbagi numit tha asigi kuntrada Imphal gi Palace compound da leiba hapta Kangjebungda pangthokadoriba loisinbagi tharamda Prime Minister Narendra Modi na virtual oina wangangani haina Delhi dagi wangangani haina Prime Minister Office tagi khangalakle hairi Maraksida state asigi tunga mafam tara humdoida pangthokliba festival asi loisinbagi matam naksilakpaga loinena festival asigi venue khodimakta mi lakpagi chang angapa phangna hengalakli Mapung oina Imphal gi hapta Kangjebungda laknaba hotnabada Imphal gi akoibada pungkaya traffic jam mayokna li hariba fibam asimakti dimlambida su chapchana mayokna ki Amaramda haujik chathariba Manipur Sangai Festival asigi loisingadaba numit watpa November tang 18 amasung aroiba numit kunthral asi suti tangkhai thagani haina Chief Minister N Birena laukthokre Chief Minister N Birena mahaki social media gi post amada wafam asi laukthokibani lamdam asida leriba miyamna Sangai Festival asida saruk yaba ngamnabagidamak numin ini asi suti tangkhai oiragani haina laukthokibaga loinana haujik chathariba Festival of Oneness Manipur Sangai Festival da saruk yabiu haina su Chief Minister N Birena lamdam asigi miyamda appeal tawrakli Kakching Fausopa Lekai Kakching Marangtham Lekai amasung Kakching Sumnang Lekai dagi mi nipan hawajar charubadagi oba amasung khonghamba tawraktuna Community Health Center Kakching da pukhatuna laikan nakre hairi Thodok asigi matangda fangba pauna hai tha asigi tangkun mapanda Kakching Fausopa Lekai da leiba hal amana yumda changduna hawajar adu yolambani hal aduna mamangda su hawajar adu yumda changduna yonbagi thabak asi chathaduna lakpa maramna mayamsu leiduna hawajar adu chanarubada over 5 tawnarakibani hairi ahanba oina Kakching Marangtham Lekai dagi Narem Biswajit chahi 95 amasung maki loinabi Narem Ongbijia chahi 35 tha asi 13 ki ayuk anganbada CHC Kakching da pukhatuna laikanaraki Kakching Chumnang dagi ke Sarat chahi umfu amasung ke Janita aduga Kakching Fausopa Lekai dagi Kaisam Nancy chahi 13 Kaisam Kumar chahi 65 Mayang Lambam Vidya chahi 10 amadi Numaithem Meneka chahi 39 na numit adumaki nungthilda CHC Kakching da pukhalakibani hairi Hawajar charubadagi laikanariba miyoi imung manungi mi singna phongdorapada hawajar asi thonglaga charuba miyoi singna over 5 asi khara phabana pharmacy dagi hidak khara charaga adumak phaki aduga hawajar adu melaga charuba miyoi singde hidak charabasu over 5 leptabadagi CHC Kakching da pukhalakibani hairi Thailand gi Pattaya da pangthokhiba Gama Asian Pacific MMA Championship 2022 gi KG humpumanga gi kanglupta striking MMA amasung Muay Thai gi masana singda gold medal ahum loba ngamlakraba Phanjobam Niranjan Taram opagi tharam ama ngarang Jiribam gi Babuparada leiba JMC auditorium da pangthokre Lesson Club Kuning Tek na sinuna pangthokiba tharam aduda Jiribam District SP KSH Ravi Kumar District asigi hanagi SP M Mubi Jiribam gi ADC Jamson Hangsing amadi Jiribam Olympic Association gi President L Ranjit Kumar na chingba miyoi kayana saruk yaki Tharanga mari lenana Jiribam District SP KSH Ravi Kumar na hai Niranjan na phanglakhiba mingchet asigi marumda awaba amasung maithiba kaya yauribani Sana khona bahaiba sina hakchang fana thambata natana pukning wakal su nungaina leheli district asigi oina sana khona bagi lamda mingchet urong khinba ngamlakpa sanari singbu chawba pipagi khenaba thamdana Jiribam gi CSO singna pukning thogat piu loinana district police Jiribam gi maikede su angama mating pangani mama mapa oiba singna su sana khona bada thawa yawba angang singda pukning thogat piu haina mahakna makhata ke
Tharam aduda MMA gi sanaroi Phanjobam Niranjan na haurakliba sanaroi singbu parents singna angamba thakta mating pangbiu loinana sanaroi singna su thawai yauna sanahaning bagi apamba phongdokhi asumna ngasi have OP basi tasingna yang harause haizele aduga aita natana akoigi tungi haurakliba egi inaw mayam so yang kana honabiu akoigi jilibamda infrastructure leitaba well equipments Later, I am a man of Toklaga, Honaraga. I am Moga, Nahoidi, Moha, Hazani, Ogolab Youth Manda. Aduga, parents in Nasu, Ogolab Liba, Sananing Bangas, the support of you and Hazani. Arabada, Maraba Pawa Mohana. Manipur Sangai Festival gi luisin bagi tharamda Prime Minister Narendra Modi na virtual oina wangang gadawri. Matang asida hawjiki oina di news update loisinjare makhataba pawgdamak nungtil pung ani ki news update ngaminasi. Dr. Helena Optometric College North AOC Imphal के academic session 2022-23 के admission hausare program offer Bachelor of Optometry specialties da matik charwa infrastructure galoina secure campus spacious classroom amadi well maintained library meritorious students singi special fee concession amadi scholarship well qualified dedicated amadi experience lairaba oza singna takpi tambigani nupa macha amadi nupi macha gi secure amadi separate hostel Dr. Helena Eye Hospital and Institute Delhi training ki khudong chaba su leigani loinana course asi hek loibaga India amadi awarda chada chama job placement leigani akupa marol gi damak 9774065535 ta contact tawbiu Honorable Chief Minister of Manipur na tha amachungna chathagadaba statewide professional tax online enrollment drive hawkhiba November ki tang 8 da hodok pikre Highway enrollment drive asina kulchiliba singdi private schools, private universities, private hospitals, private clinic, private banks phasaida register tawraba phamsing fitness gym amadi artificial football tab hangbiri basing film gamari lainana thabak tawbiri basing salon amadi beauty parlor tawbiri basing IT professionals software developers shop license holders asina singba singni enrollment ki damakta di ishagi anakpa DC office municipality singi EO office ADC singi CEO office amadi ISBT Kumal Lampak Talaiba taxation ki office natraga professionaltax.mn.gov.in da changbiraga enrollment tawbiba yagani maram aduna mathakta panjakriba sinpham singna siga mari leinana thabak tawbiriba singna sungsoi soidana enroll tawbiu